מקדש מלך עיר מנוחה קומי צאי מתוך ההפכה תוכחי ומה תמי יחסו אני העמי ונבנתה היא הרתילה לך נורידי לקרקנה בני שבת לקבלה לך דודי לקרקנה בני שבת לקבלה היי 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 והיו למשיסה שוסייך רק הכל מרבייך יסיס עלייך אלוהייך זאת חתנה קרה לך נודי לקרקנה
לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום, את ערב עלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני הסגולה. בואי חלה שבת המלכה, יא בבאי יא נאי יא נאי יא נאי יא נאי דודי לקראת כלה, יא נאי יא נאי יא נאי יא נאי פני שבת נקבלה. You may be seated. This is the time in the service when we open the door if there are mourners in the community, and we welcome and embrace them and wish them comfort. This week we hold very much in our hearts those who are mourning in Israel the murders of 3 Israelis who were having a normal evening after Yom HaAtzmaut in the town of Elad, and were murdered viciously. And so we extend condolences to all the mourning families. This week also we commemorated Yom HaZikaron, Memorial Day, and Yom HaAtzmaut, and this opened lots of wounds and lots of loss, a lot of grief, a lot of memories. And so we, at this point, we ask heaven, God, to send comfort and healing to all those who are in such pain of grief. Continue with Mizmor Shile Yom HaShabbat on page 27 or page 266 in Sim Shalom. מזמור שיר ליום השבת, מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון, להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלינה ולמות. מעולם כל מחשבותיך ישמע לא ידע עושה לא ימין בצדך, כי הנה יברך אדוני צדיק. עוד ינובון בצבע דשנים ועננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בו, אדוני מלך גאות לבש, לבש אדוני עוזי תזרתי עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נא בקודש, לביתך נא בקודש, אדוני לאורך ימים. היי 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 היי
For the service of our reads, page 39A or page 279, Baruch Hu. מעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד ברוך אתה אדוני המריבה הרבי Page 40, page 282 Matalon, Meitzir Alam Chavta, Torah ומצוות וחוקים משפטים אותנו ונשמח בדברי תורתך כי הם חיינו יאברך ימינו ובהם נגע יומם בלילה ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובדרכך בדרך ושוכבך וקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך בנשמות תשמע
ולא תטורו אחרי לבבכם אתם זונים, תזכרו. מצרים, להיות לכם אלוהים אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני וזולתו אנחנו ישראל לעמו פודנו מלכים מלכנו עמנו העושה גדולות עד אין חקר נפלאות במספר הסמנה שמוחיים מאיתנו ויוציא את עמו ישראל מתוכם לחירות עולם המעביר בנבין. We pray for redemption, page 44 or page 290. ברצון קימבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לחנו שירה בשמחה רבה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוספת מלכותך ראו בניך בוקר הים לפני משה זה אנו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד כיפד אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. We pray for peace on page 45 or page 292 in a week that sometimes I think people don't actually believe that we should be praying anymore for peace, that perhaps we should let it go, that the world is too broken, there's too much hatred, and time again, the liturgy has peace. All prayers are sealed with peace, says the tradition. God's name is peace, says the tradition. And we pray for peace even when we don't feel like we think it's achievable, because that is the aspiration, and even in weeks that are hard and sad and painful and anger-filled, we return to the liturgy to remind us that we should never desist in the hope and the fervent blessing that peace should come and that we should work towards it. Page 45. השכיבנו אדוני לשלום, תקרינו עצה טובה מלפניך, תושיענו למען שמך. צל כנפיך תסתיר בן שמונה מצלינו תכיר. ומטה ושמות צדיק. ופרוס עלינו עלינו סוכת שלומך ופרוס עלינו
סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורש סוכת שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל, ועל כל יושבי תבל, ועל ירושלים. V'shamru, page 46 or page 294. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. השמיים ואת הארץ וביום אשר יהי שבת ויהי נפש. יתגדל ויתקדש מרבה אמן. בעלמא דברה קילותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש לרב מברך יעלם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו לאלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמא ואמרו אמן. We face Yerushalayim towards the east for the silent Amidah. The formal text of the Siddur is on page 47 to 52 or page 296 in Sim Shalom, or the prayers of your own heart.
Please remain standing for Vayichulu, page 53 or 314. ויחולו השמיים והארץ וכל צבא אכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון קונה שמיים וארץ מגן אבות בדברו וחיי מתים במאמרו האל הקדוש שאין כמוהו מניח לעמו ביום שבת קודשו כי בם רצה להניח להם לפניו נעבוד ביראה ופחד ונודה לשמו בכל יום תמיד ועוד הברכות אל הודעת אדון השלום מקדש השבת ומברך שביעי מניח בקדושה לעמד ושני עונים זכר למעשה בראשית אלוהינו אלוהי אבותינו ואמותינו רצה במנוחתנו קדשנו עצותיך ותן חלקנו בטובתך סבינו מטובך ושמח נפשנו משועתך ותאר ליבנו לעובדך באמת והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון שבת קודשך וינוחו בה ישראל מקדשי שמך ברוך אתה אדוני ברוך הוא ברוך שמו מקדש השבת אמן Kaddish Shalom, page 54 or 316.
יתגדל ויתקדש מרבה, אמן. ויעלמה דברה קילותי ומליך מלכותי וחייכונו וימכונו את כל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה מברך, לעלם ולעל בעלמיה, יתברך. ברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמה לקודשה בריחו לנמין כל ברכתה שירתה תושבחתה ונחמתה למילן בעלמה ואמרו אמן. אמן. תקבל צונבותון תכו ישראל קדמון משמיה ואמרו אמן. יש למה רבה משמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Amen. If I could invite some members to pass out the cups of Kiddush so everyone can have. In this moment, we invite up Maya Cohen, who will become called to the Torah tomorrow as a bat mitzvah, to lead us in Kiddush on page 55 or page 318. We invite you also, if you're at home, to get a cup of wine or a cup of juice to make Kiddush. Let's wait just a moment for the cups to be passed out. קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך. קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך. סבנו מטובך ושמח נפשנו בישועתך. סבנו מטובך ושמח נפשנו בישועתך. יללי ללי Went up to the balcony, a rabbinic fellow, Aaron Levin, he gets the best. many extra mitzvah points. Nobody has done that before. קדושים תהיו. Okay, Maya, pick up the Kiddush cup. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei pari hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho v'ahava uvratzon hin hilanu zikaron l'maseh bereshit ki huyom techilach l'mikra'ei kodesh zeher l'itziat mitzrayim kibanu b'harta ve'otanu kidashta mikol ha'amim ve'shabbat kodshecha ve'ahava uvratzon hin hilanu baruch atah Adonai mekadesh hashabbat. Drink. L'chaim. You can see there's some children in the balcony. Any children who are here, come on down Come for down. a blessing We have quickly. another kid here. Come. Come, Maya.
Till tomorrow. Offer these words of blessing from the end of the book of Bereshit that Yaakov gave to his grandsons. They're coming. Here they come. All right. מלאך הגואל אותי, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים, בקרב בהם שמי. בשם אבותיי, בשם אבותיי, ויצחק, וידגו לרוב, וידגו לרוב, בקרב הארץ. ישימך אלוהים כשרה רבקה, רחל ודיה, ישימך אלוהים כאפרים וכמנשה, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. Amen. Aleinu, page 56 or page 320. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהה, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים, לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שכל תשמע ויוס לרצון. כי אדוני הוא האלוהים בשמיים, עמנו תחתנו. כן, יקבל לך. כן נקבל לך אדוני. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We turn now to Mourner's Kaddish, which is on page 58 or 324 for those marking your yard site or those in mourning, and invite those on Zoom to unmute at this time. I recognize also this Sunday is Mother's Day, and for some this is the first Mother's Day without mothers who are alive anymore, and so we're holding in particular all those in mourning in our hearts, and particularly those who this will be a hard Sunday. יתגדל ויקדש שמי רבה, אמן. ועמד יברח ירוצה וימליך מלכותה, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבה ברך לעולם ולעולמי. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה לשמי קודשה בריחו, לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ויאמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום ועל כל יושבי תבל ויאמרו אמן. May be seated. Mazal Tov to Maya and her entire family on becoming a bat mitzvah, to her parents Karen and Gary, and to her siblings Ethan, Zachary, and Georgia, all those who are here to celebrate. We want to extend, actually mourn the death of our longtime member Connie Gruber, who was a beloved member of this community, a doer of mitzvot. She was very involved in Bikur Cholim for many years,
and made her way to Utah to be with her son during the pandemic, and unfortunately passed away on Monday evening. And so we're all holding her memory close and all that she gave to this community and received also in return. Tomorrow morning we'll gather for Shabbat morning services and Maya's Bat Mitzvah at 9:30 on in person or virtually. And following Shabbat morning, just so people know, we're not expecting that the weather is going to clear up. So if we're not able to have Kiddush on the roof, we will then let people take a little portable lunch with them to go. And we'll conclude Shabbat together at 8:50 for Arvit and Havdalah. We have had many events in celebration of Yom Ha'atzmaut and marking this auspicious time in the calendar. And 7:30 on Monday evening with the Connections Cocktail Hour, we'll be joined by our BJ member, Professor Donna Robinson Devine, on the topic, The Jewish State, Promises Fulfilled and Promises Broken. 7:30 on Monday evening. You can register on the BJ website. And then Tuesday, also evening, actually the same night, there's a congregational collaboration on anti-Semitism on college campuses. We're a part of a consortium of Jewish educators who plan programs together. Everyone is welcome to join. There are many things coming up. I just want to point to a couple more. One is Tuesday evening, we'll be continuing our teaching and learning on Pirkei Avot. And this Tuesday, we have the great privilege of having Rabbi Shmuley Yanklowitz with us, who lives in Arizona. He does incredible work around justice, immigration. Actually, we visited him and his Beit Midrash with our 8th and 9th graders a number of years ago. And he's a wonderful teacher. He has many books, so he's going to be exploring the foundations and the themes of the 3rd chapter of Pirkei Avot. And a couple of other things, as Roly said this week, amongst many other things, was the potential heartbreak or rage, depending on where you sit on the spectrum, at least I'll just, in terms of the leak from the Supreme Court and the profound worry of what a potential decision of overturning Roe versus Wade would mean in this country, not just around the questions of abortion, but just around democracy also, and around what it means to have a Supreme Court that's willing to overturn a 50-year precedent and a narrowing of rights rather than an expansion of rights. And so it's a very, very kind of unbelievable moment, although not surprising in certain ways. So a couple of things coming up. A week from Wednesday, we have the great privilege of being joined by Dahlia Lithwick, who's the senior editor of Slate. She's a lawyer, and her expertise is on the Supreme Court. She does great writing and podcasts, and so she's going to come on Zoom to be with us to talk about this moment in time and the decision. Also, the National Council of Jewish Women, in consortium with the RAC and a number of other Jewish justice organizations, are planning for a rally in DC at 9 o'clock on Tuesday, the 17th in the morning. There's going to be a bus at the JCC in consort with us, and I think the SAJ. For those folks who want to make it to the rally, we anticipate there will be more rallies, and this one is not necessarily set up for New Yorkers to get there in a timely way, but we promise that we'll be on top of all these things. And just to say, we've said it many times, but in Judaism, there is obviously a profound recognition of the sacredness of life and the mitzvah of pru orvu, which is to be fruitful and multiply. And at the same time, there is a profound tradition around recognizing the sanctity of a mother's life and the choices that need to be made in that way. And so while some might say that religious community only has one position on abortion, it's just not true. It's not true in Judaism. And we should be able to hold that truth and fight if that's where we find ourselves on the religious basis, that actually, as a religious person in this country of separation of church and state, we have the right as Jews or anyone else to make that decision for our bodies, particularly as women. So it's important. There's plenty of material about it, and we will not desist in our commitment to try to move this conversation forward and to be active on it.
And finally, on Thursday, May 19th, we'll be having our annual spring benefit in person, please God, with celebration. And it's a way every spring to raise money for this community. While there's a lot of spirit and love and generosity and mitzvot here, this community does not run only on those things. We need support. And so whether you're here in person or joining us online, this is particularly a time to give and support the community. We need the support in order to do all the many things that we're doing, including live streaming. And yes. Is it only for members? It is not only, great question. It is not only for members. Anyone can come. Anyone can give also. You don't even need to come to give. Imagine that. Can you join this event on a live stream? You can join it. There's going to be a live stream aspect, and it's going to be a game show called Who Knows One, which has gotten which was born during the pandemic in the Jewish community, and it's going to be a lot of fun. So we hope to either see you in person, see you on live stream, or be grateful for the support that you give by sending your money to us. I think that's it. We'll conclude with Shalom Aleichem, page 73 or page 722. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon, Malachei Rachamim, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא הקדוש ברוך הוא בואכם לשלום מלאכי השלום מלאכי העליון מלאכי רחמים מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא הקדוש ברוך הוא ברכוני לשלום מלאכי השלום מלאכי עליון מלאכי רחמים מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא הקדוש ברוך הוא צאתכם לשלום מלאכי השלום מלאכי השלום מלאכי רחמים מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא הקדוש ברוך הוא
18. May God give strength to God's people. Adonai Barech et Amav Bashalom. May God bless all God's people with peace. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Mazal tov.